Bia kɛ mal ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ Nuer English. Kɛ riet banɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱th ɛmɛ ti cɛ lɛli spiritual word, mi luni riet yieekä. Riet yieekä kɛn banɛ ŋi̱i̱c ɛn walɛ spiritual word, la riet yieekä kɛ thok English kɛnɛ thok Naath. Kɛn kɔn wä nhiam go̱r ni wä ji̱n bi channel bi jɛ support, bi subscribe, kä bi notification bell bi jɛ tuany ko mi tëëk ŋi̱i̱c mi ci bɛr bɛ cua mal a cupɛ kecɛ. Ɛn banɛ jɛ tok. Spiritual words mɛ lotdɛ luni riet yieekä. La riet yieekä kɛ riet in kɔn tin tekä Bible. Ti kɔn kɛ thok English kä ti kɔn kɛ Nuer kiɛ thok Naath kɛn kɔn tin banɛ guic ɛn tämɛ. Riet ɛmɛ mi cɔal kɛ heaven, riet ɛ cɔal heaven. Heaven mɛ lot ni ŋu? Rol nhial. Rol nhial cɔalɛ di, cɔalɛ heaven. Rol nhial, heaven, cɔalɛ heaven. Mi ci heaven ci liŋ bi ŋa̱c ni ŋu, ɛ rol nhial. Hell, hell ɛmɛ rol jɔɔni. Rol jɔɔkni jɛn gua̱thdan in te nɛy tin kɔn tin ci li̱w tekɛ thi̱n. Heaven rol nhial gua̱thdan te nɛy tin kɔn ya kɛn tekɛ thi̱n kiɛ ji̱ cuŋni. Hell ɛ rol jɔɔni. Sabbath, Sabbath gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ Sunday ɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Sabbath luni cäŋ lɔ̱ŋä, kä Sunday puɔ̱nydɛ luni ŋu lät luni cäŋ in jöl kä juɔk. Mi ca wä Sunday luni cäŋ in jöl kä juɔk. Nɔnɔ. Sabbath luni ŋu luni cäŋ lɔ̱ŋä. Sunday luni cäŋ in jöl kä juɔk. Ɛnɔnɔ, ɛ jɛn daanɔ lotdɛ. Mi kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, Satan, Satan mi lotdɛ, luni Cɛytan. Gua̱n jiäkni, di kɔla rɔɔdi, gua̱n jiäkni. Kɔn cɔl kɛ riet kɛl. Cuali gua̱n jiäkni. Gua̱n jiäkni ɛ ram lɛ ti ci rɔɔdiɛn lot, ti ci gɔw. Näk ɛna, ɣɔw mɛna, ti di ŋuan luŋ. Ɛ cuɛr, ram nɛɛk nath, all that. Cuali kɛ gua̱n, lät kä gua̱n jiäkni. So Satan mi lotdɛ luni Cɛytan, kiɛ gua̱n jiäkni. Soul. Soul ɛmɛ lotdɛ ni ŋu, lotdɛ ni tiey. Tiey kiɛ tiey ɛnɛnɔ. Jɛn tiey nɔmɔnɛ. Soul lotdɛ ni ŋu, lotdɛ ni tiey. Mi ca wee tiey jɛn kudan lɛ tëkɛ jɛ kiɛ cɔal kɛ soul. Soul lotdɛ ni tiey, ɛ la tieydu. Tieydu mi cɛ jiɛn cɛ thuɔ̱k. Cɛ ria̱r ɛn gua̱th ɛmɔ tiey. Sin, sin mi lotdɛ lotni dueer. Dueer. Nɔnɔ. Sin, ɛ dueer, dunɔ jɛn ɛ duer. Nɔnɔ. Duer. Jɛn duer, jɛn kɛl bä, dunɔ mi ŋuan kɛ ba cɔl sins, dee cɔl ŋu, dueer kiɛ duer. Sin, jɛn ɛ duer. Mi ci raan cɛ mi jiäk cɛ lat, cualɛ di, cualɛ jɛn, cɛ sin cɛ jɛ lat, kiɛ cɛ duer cɛ jɛ lat. Amen. Mi ca wä amen kiɛ amen, luni ŋu inɔnɔ. Amen inɔnɔ. Mi la guɔk kɛ pal, ba wee di amen kiɛ inɔnɔ. Ti kɔn kɛ God Father. God Father, kɛn God Father kɛ gua̱ndi̱tni duëël Kuɔth. Gua̱ndi̱tni duëël Kuɔth. Dee kɛ cɔl nɔnɔ God Father. Kɛ ni ti kɔn la gua̱n nath gua̱ndi̱tni duëël Kuɔth cɔl kɛ God Father. God Mother mi lotdɛ gua̱th ɛmɛ man di̱tni duëël Kuɔth. God Mother lotni ŋu man di̱tni duëël Kuɔth. Ala man ni kɔn cɔal kɛ God Mother. God Father lotni ŋu gua̱n di̱tni duëël Kuɔth. Ɛnɔnɔ. Ŋi̱i̱c mi ce̱tkɛ nɛmɛ derɛ gua̱n ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ pal piny kɛ li̱eŋdɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö gɔw kɛ luŋ kɛ riet ɛ ti. Dee raan derɛ pal piny, kɛ kui̱ kɛ ɣöö derɛ thok naath kɛn thok English derɛ jɛ ŋa̱c. Ɛn täämɛ ci kɔn nɛn go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n, bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛn lesson ɛmɛni. Nɛy ti kɔ̱kiɛn bi wee jak ɣöö bi kɛn ɛ ŋa̱c, bikɛ te ŋäc kɛ riet ɛ ti kɛ ɣöö riet ɛ ti bumkɛ, kä go̱o̱rɛ jɛ dee raan derɛ kɛ ŋa̱c kɛ diaal. Ɛn banɛ nyɔk jek, kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn bia tekɛ mal.